Odi, odi, ala Srananman. Mi na Miss Irene Esaias, voorzitter fu na afdeling NAKS Kotomisi. Tide 1 yuli 2021, wi e memre 158 yari di wi bigisma, di den bigisma fu wi ben komopo na Afrika kondre, sondro dati den ben wani feti fu den kan kon fri. Mi e bigin fu fersteri unu nanga a dei fu tide. Mi e begi ala den bakapikin fu hori a dei disi na hei, èn spesrutu unu kulturu. Un no saka unu kulturu èn opo di fu trawan. Meki wi pruberi fu lobi makandra, sodati wi kan tyari unu kulturu go na hei èn sabi leki bakapikin dati unu bigisma brudu lon tapu a doti disi, èn dati disi noiti moro mus psa, sodati wi kan libi switi nanga makandra. Grantangi.